2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teman-teman, jangan lupa subscribe guys. Buka poster. Sekarang kita buka yang pertama. Ambil satu apa? Oke, kasih lihat teman-teman. Lalu kita buka yang kedua. Oh, harper udah ambil duluan yang kedua loh. Oke, harper, teman kita ambil yang kedua. Nah, ini kayak mainannya. Ada angka-angkanya. Bisa jadi cincin juga tuh cincinnya. Cincinnya teman-teman. Kali ini kita dapat cincin gitu. Ini kayak cincin diamond loh, cincin berlian, cincin sakti. Bentuknya love loh, hati. Lucu banget loh. Udah jadi. Ini kayak princess fairy ya teman-teman ya. Cantik sekali loh. Ada
Terus saya dapat ini kayak permainan bola-bola gitu, lucu banget kan? Ah, permainan bola gitu, dapat kayak kartunya. Udah jadi teman-teman. Wow, lucu ya, warnanya kuning, rambutnya itu yang bikin lucu ya teman-teman. Habis. Jadi cincinnya hamper ada 2 teman-teman. Cincin sakti loh ini. Hah? Lihat teman-teman. Teman-teman. Jangan lupa subscribe ya. Dan bye bye teman-teman.